ce qui, nulle part, n'existe. Rien n'a moyen de naître. Et que l'étang s'anéantisse, cela n'est pas possible, ni croyable. Car toujours il sera, là où toujours on lui aura donné appui. Dans le tout, ni vide d'une absence, ni excès de présence. Les choses demeurent ainsi, en cercle, immobiles. Que sont vains ces propos, tenus par main mortelle, et qui n'ont eu du tout qu'une vision partielle. Il ne naît des deux yeux qu'une seule vision. Je suis un exilé de Dieu et un errant, car autrefois, je fus jeune homme et jeune fille, et arbuste, et oiseau, et muet poisson de mer. Les sots. Leur pensée n'a point souci de profondeur. Vraiment, s'attendre que quelque chose meure, périsse entièrement. Pauvre dans leur vie est la part de vie qu'aperçoivent les hommes. En leur bref destin, comme fumées emportées dans les airs et déjà envolées. Leur foi va seulement au hasard qu'ils rencontrent chacun, partout se laissant conduire. Mais le tout, qui souhaite le trouver? Ainsi, hors de leur vue demeurent ces secrets. On ne peut les entendre, ni par l'esprit les saisir. Regarde de tout essence comment apparaît chaque chose, sans accorder, puisque tu as la vision, plus de confiance à tes yeux qu'à l'ouïe, ni à l'ouïe riche de bruit, plus qu'aux évidences goûtées par la langue. À aucun des autres organes ne refuse ta foi. Connais selon son apparaître chaque chose. Nul maître en tel savoir, du fond du cœur, ne rendrait cet oracle. Que la seule durée de la vie, ce qu'on nomme la vie, marque la durée de l'existence, avec son lot de malheur et de bonheur. Qu'avant d'être assemblés, qu'après s'être dissous, les mortels ne sont rien. Allons, je vais parler des éléments d'où tout ce que l'on voit à présent apparu. La terre, et puis la mer, aux vagues écumantes, et l'air humide, et puis ce titan, qu'est l'éther, de son cercle embrassant toute chose serrée. Les éléments, le soleil et la terre, et le ciel et la mer, sont étroitement liés à leurs propres parties, que loin d'eux la naissance a fait se disperser dans les êtres mortels. Les quatre racines de toute chose, d'abord, apprends-les. Zeus, lumineux, Héra, porteuse de vie, et Hadès, le seigneur de l'ombre, et Poséidon, qui nourrit de ses larmes les sources des mortels. Le hasard fit alors les éléments.
Terre accroît sa propre masse. Éther accroît éther. Obscur est l'air de la nuit, solitaire et aveugle. De nombreux feux brûlent au fond, sous la terre. Éther ainsi les rencontra, en bondissant parfois, souvent d'autres manières. Et puis Éther plongeait au fond de la terre avec ses puissantes racines. Sueur de la terre, la mer. De la terre poussaient nombreuses têtes, mais sans cou, et erraient des bras nus et dépourvus d'épaules, et des yeux flottaient, non amarrés au front. À l'état brut, d'abord, des formes d'argile jaillissent, se dressant, avec à la fois leur part d'eau et leur part d'embrasement. Le feu les faisait croître. Tous les éléments sont égaux et sont nés chacun en même temps. Cependant, chacun d'eux remplit son propre rôle et a son caractère. Chacun, à tour de rôle, au cours du temps l'emporte. Si les éléments étaient trouvés sans cesse corrompus, ils ne posséderaient plus l'être maintenant. Quelle chose pourrait bien accroître le tout ? Et d'où donc viendrait-elle ? Dans quelle direction se pourrait accomplir la destruction du tout, puisqu'il n'est pas d'endroit qui soit vide de choses ? Les éléments sont donc les seuls à avoir l'être. Et dans leur course, par échange mutuel, ils deviennent ceci ou cela, demeurant continuellement semblables. C'est à partir des éléments que toutes choses sont formées et ajustées. C'est des éléments que sortent toutes choses, tout ce qui a été, qui est et qui sera. C'est d'eux que les arbres ont surgi, et les hommes, et les femmes, et les bêtes, et les oiseaux, et dans l'eau les poissons, et les dieux, qui jouissent de la longévité et des plus hauts honneurs. Tel est le cas du dos pesant des coquillages qui habitent la mer, et tels sont les buccins, tout caparaçonnés de pierre, et les tortues. Chez eux, tu peux le voir, la terre forme croûte. Sachant qu'il y a émanation de toute chose née, l'un a appris comment naître à partir du multiple. Tantôt, l'un augmente jusqu'au point d'être seul existant à partir du multiple. Et tantôt, de nouveau, l'un se divise et ainsi sort le multiple. Par deux fois, des mortels, il y a donc naissance. Et deux fois, destruction. Tantôt la réunion de toutes choses est enfante et détruite. Et tantôt, sous l'effet de la séparation, ce qui s'était formé.
se dissipe et s'envole. Je veux te dire encore, naissance, il n'en est pour aucun. Tous sont mortels. Non plus que par la mort, il n'y a de fin, mais seulement mélange, variation des mélanges. Cela est. Naissance est le nom chez les hommes de ce rythme alterné. Quand un mélange d'éléments parvient à l'air lumineux, ou sous la forme d'un homme, ou sous la forme d'une espèce, parmi les bêtes fauves, les plantes, ou parmi les oiseaux, alors on dit naissance. Et quand les éléments se désassemblent, voici de nouveaux trépas. Que sont vains ces propos, tenus par main mortelle, et qui n'ont eu du tout qu'une vision partielle. Ainsi, tout inspire et expire. Le doux saisissait le doux. La mer se rua sur la mer. L'aigu bondit sur l'aigu. Le brûlant chevauchait le brûlant. La baie du sureau se mélange à la fibre. Et la noirceur du fond du fleuve vient de l'ombre. Cela s'observe aussi dans les grottes profondes. Dans ce mélange, selon que l'élément le plus grand est le plus rare, ou que le plus petit est le plus abondant, de lui est né le sang et les divers tissus qui composent la chair. Comme deux peintres, quand ils ornent de couleurs leurs tableaux, en artistes instruits des secrets de leur art, quand de leurs mains, prenant les diverses couleurs, ils les marient en de subtiles harmonies, un peu plus de ceci, un peu moins de cela, et de cette matière engendre à plaisir des formes imitant toutes sortes de choses, des arbres, et créant des hommes et des femmes, des bêtes, des oiseaux, et dans l'eau des poissons. Ainsi, ne laisse pas l'erreur de ton esprit s'emparer. Ne crois pas que les choses qu'on voit apparaître diverses et en nombre infini chez les mortels proviennent d'ailleurs. Thank you.
amour et discorde. Ces deux forces, comme elles ont été hier, seront aussi demain. Et jamais, je le crois, de ce couple ne sera vide le temps immense. Jamais les éléments ne cessent de pourvoir à leur mutuel échange. Tantôt, de par l'amour, ensemble, ils constituent une unique ordonnance. Tantôt, chacun d'entre eux se trouve séparé par la haine ennemie. Et lorsque, de nouveau, de l'un dissocié, le multiple surgit, là, les choses renaissent pour une vie précaire. Et dans la mesure où elles pourvoient sans cesse à leur mutuel échange, elles demeurent ainsi, en cercle, immobiles. Sous l'effet d'amour, ensemble, les choses concourent, animées du désir partagé d'être ensemble. De même que le suc du figuier coagule, écaille le lait blanc. Mais, rendu épars par l'odieuse discorde, les mortels errent seuls, poussés vers les lointains rivages des brisants de la vie. Tel est le sort aussi des arbres, des poissons qui vivent sous les eaux, des animaux qui nichent au flanc des monts, et des oiseaux, voiliers des airs. Revenant en arrière, il me faut parcourir la route que déjà mon chant avait frayée, faisant que du discours naisse un nouveau discours que voici. Quand, au plus profond du tourbillon, la haine fut tombée, que l'amour atteignit le centre du remous, les éléments alors de concourir en lui pour faire un seul un. Non pas tous sur le champ, mais avec réflexion. Venant qui d'un côté, qui venant de l'autre. Des éléments ainsi mélangés s'écoulèrent des milliers et des milliers de races de mortels. Mais de nombreux objets restèrent non mêlés, séparés, à côté des choses mélangées. Tout ce que haine encore en suspens retenait. Tantôt ici, elle maintenait sa prise, et tantôt elle en était sortie. Mais plus discorde fuyait de façon continue, toujours plus s'insinuait le bénéfique élan immortel de l'amour, exempt de tout reproche. Aussitôt devenaient mortelles les choses qui naguère avait connu les joies de l'immortalité. Et des choses jadis non mêlées se brassaient, changeant de direction. Des éléments ainsi mélangés s'écoula une pluralité proprement infinie de races de mortels, aux aspects variés, étonnantes à voir. Une foule naquit de monstres à deux faces, à deux poitrails, des bovidés à la face d'homme, à rebours, des enfants à la tête de bœuf naissaient, des créatures, moitié homme, moitié femme, et dont les membres disparaissaient sous les poils. Thank you.
Car autrefois, je fus jeune homme, et jeune fille, et arbuste, et oiseau, et muet poisson de mer. Le hasard l'a voulu. Chaque être a la conscience. Si tu graves profondément en ton esprit ferme ces vérités, et si tu les contemples d'un cœur pur et avec inlassable attention, toutes ces vérités t'appartiendront toujours. Et grâce à elles, tu pourras en acquérir beaucoup d'autres encore. D'elles-mêmes, en effet, chacune croît au cœur de chaque individu où siège sa nature. Mais si, tout au contraire, tu brûles de désir pour de toute autre chose, comme celle qu'on voit, tout à fait méprisable, par milliers émousser des hommes les pensées. Ces vérités, bientôt, déserteront ton âme, au fur et à mesure que le temps coulera, aspirant à revoir le terrain familier dont elles sont issues. Sache-le, en effet, toute chose a conscience et part à la pensée. Cheveux, feuilles et drus plumage des oiseaux, écailles revêtant des membres vigoureux, sont une même chose. Ne cesserez-vous donc ces massacres cruels, et ne voyez-vous pas que la folie vous pousse à vous entretuer ? Le père prend son fils qu'il ne reconnaît pas, car sa forme a changé, et il l'élève au ciel en marmottant une prière. Et cet enfant, innocent, il le tue. Et cependant, la foule hésite à sacrifier le pauvre suppliant. Mais lui, sourd à ses cris, emporte l'égorgé au fond de son palais, préparant le festin. De la même façon, le fils ravit son père, et les enfants leur mère, et leur ôtant la vie, ils consomment la chair de leurs propres parents. L'âge d'or. Ceux-ci n'avaient pour Dieu ni Arès, ni Tumulte, ni le roi Zeus, pas plus Cronos, ni Poséidon, mais la reine Cypris. Ils cherchaient à lui plaire avec de pieux présents ou des animaux peints, avec mille parfums à l'essence subtile et avec des offrandes de myrrhe purifiée et de fumée d'encens. Ils versaient le miel blond à terre en libation. Leurs autels ignoraient le sang pur des taureaux. Et c'était, pour ces gens, un crime abominable que leur ôter la vie pour dévorer leur chair. Et il était parmi eux un homme d'un très puissant savoir qui possédait le plus vaste trésor de pensée et gardien souverain de toutes diverses œuvres de sagesse. Tendant ses facultés, cet homme pouvait évoquer le souvenir précis de tout ce que, homme ou bête, il avait été en 10 et même 20 vies humaines vécues. Toute créature était apprivoisée et pour l'homme encline à la douceur, bête sauvage et oiseau. La flamme de l'amitié brillait. Et s'il aurait échu une forme animale, les hommes deviennent des lions, vivant dans les montagnes et couchant sur le sol. Et s'il aurait échu une forme végétale, ils deviennent lauriers. Je suis un exilé de Dieu et un errant. J'ai pleuré, j'ai sangloté à la vue de cet insolite pays. De quel honneur tombé,
et du haut de si grande fortune. Nous sommes venus là, au creux de l'antre recouvert. Pays sans joie, où meurtre et puis colère, des fléaux desséchants et des putréfactions, œuvre de corruption, erre dans la ténèbre. Courte est la part de vie laissée à notre vie. Voués à la prompte mort, nous partons en fumée. Chacun de nous ne croit qu'à ce que le hasard place en son chemin. Et pourtant, nous croyons avoir tout découvert. Car des vivants, il fit des morts, changeant les formes. Et des morts, des vivants. Tantôt, la réunion de toutes choses crée et par ailleurs détruit. Et tantôt, sous l'effet de la séparation, ce qui s'était formé se dissipe et s'envole. De ce qui nulle part n'existe, rien n'a moyen de naître. Et que les temps s'anéantissent, cela n'est pas possible ni croyable. Car toujours il sera, là où toujours on lui aura donné appui.